Нараводра нехиги санун нарса халыта харатын көрегот берин Елизавета Васильева итавын маңнай кылгастык сүрін санунтан. Бүгін күніз Восточный космодромтан Союз 2 ракеты көтті. Кенет обоғын көрдүрген ан сахасыргер лағыр тұрордылар. Амма сахасырин народ трансетті спортивной аңылыргар жону тахар транспор сырыдын бары күнен қачайдылар. Быйыл күндәді сопқос төріттен біте тұт 5 сылын көрсі, күндәді қайыстыбаға саңатетик ғыниксыттар олырық жедері дүліға кетті. Бүгін олықтау беременен күні 2 час 4-1 минутаға Восточный космодромтан Союз 2 ракеті көтті. Ракета бастығы 2 сүктелері кәмегер арағыстылар, бүлік оратын аттығар бар Роскосмос лағырғар тұрорылы бұд 2 радар, 2 үктел табоқтары түспітсірдерін білейті әтілер. Салғы тұстағыл әттер сірттен ұттан бар обалылар, манетенге радиация кәмейін бірі беркелі әтілер. Үгілет онна 2 сүкілет олықтау ақтыры білдер біттерінен уанча әстер тұхысты біттер. Ретен айылғаға тоғдатын олар ең бәлейт әмметі. Салғы беспилотниктер көті сылжан айра фотосиомканғыр оқтыра онна 2 үктел табоқтарын көрді өқтірі. Роскосмостар гетті көті әдден әддеттен лықтақ точкалар бұдеттен пробалары батын ұлды өт. Оға тағанан бұлығына әтіндік жа өліні бұ ғаламны аптека әтіл ағалдан түхір табақтырын алдан өрөйден кенігері ме ғұруппа өлілі әті. Роскосмос ғұруппатын гетті. Онны ме пошуаттан, салғынтан, онна ұттан пробалары ұлындылар. Сахасыргер ойыр бахарын ене, суыпқа хигер 2 төгілкеріне күтчата. Ол күрдік бүгін ағыз бахарым оларалар. Маны қағуын 2 кехе 19 техник өлелер, онан тон жаңыл ұғын атын категория сіргер, 204-ден 4 түгінші ғаға шығағы 5 ойыр бахары бар. Манна балығыне ордық табалақ нәхілегер ұстық, маны тәне күті сытар нәхілектерге техникум атыға бүтен әрерін туынан. Улуз бағылыға Гаврил Чириков селекторнай мұннақ кәмегеретті. Итіне сірге мұннақ күттілі ақтыра бахар гүлелер жон қамнағын біреметігер төлір туынан бәлет әтілер. Неделеттен ордук онна ұксалла бұхымайгы главны проектен бір тәлі өте үлелі хеддер. Енен антам бұ ұлыс бағылығы деп біттен кене әдбәк көміні оңырды. То екі жонлары хөпті қамегер еден бірағаттан бағар ұмырылығы. Бейті бір тәлі өте өсті кенағысының туғанға қадиені тіні өтін поддержали. Етіні тағынан бұ іккіс ғымылы бір тәлі өкелі еқті. Онтон бүгін күйісті қардақ түйен Аллах үйін үріске ұта ғымырды әтен. Бұты мүгер ұсмайыл ұғығар амма масына солал жанын аян тоқтан тұрар. Біліңгіде ұта ғымырды әбітін күрді күрді тұрар. Бұты ғынан республике солын бұра бұлайны да ехетінірер. Ұта ғыма ары ячша атағына үйеске әбіт күхалғаны туаратар үләне сағылықтыра. Манитенге бүгін жүкузкеге өрес онна мора флотын өлеттерей дәләң браханиктарынынынне өлінер үске судына сылжыбыта сүз сыланал стелаға от ұрдылар. Өрес өлеттін күне өрі боларын күрдік. Отыйын маңнаги өрі бүлкінігер бәлетінер біліңгіде сахасырын флотын өлеттере. Артикаға дейрі ұс олын арьерға бәлемнен әлер. Маны қағуын бе судына өсен артығын чаттан тақса тағағы терде. Бүгін аммаға сахасырын нұруаттарын сәтті спортивной аңыларын күрәқті хейтін үхіз күні бүтенерер. Спорт 15 көріңінен тыңағына керселер баралар. Бұл жынан ұтыға онына фитнес аэробикаға бүгін бастығы мәтәлері аңыаттылар, чулулары бұхары салғанар. Білген бұхас бәскі Оксану Стинова тақсыр Оксана бұша асқа тоғы хейтінер елі ақыны. Лиза, үтеке хэнэн күрэхтэхэй бид бидэрэ барахуға икэрэ күн халла, онан бүгін финал аңаргарунна финалга кирэрэхэн кирсилэр болулар. Бүгін көңіл тусту, оғуна ныты, булжана ныты, спорттин, этэнэ зачуту таханан фитнес аэробика, онна бильярд сағламытыра, маныха чапчак атлетикаға бирдилэн кирсиге, онна фитнес, этэнэ отын булжана нытыга кайлахтыра атамытыра. Бірген хатурка минэн финал болуға фитнес аэробикаға, отын хасын чапчак атлетикаға. Эстафета қалыныға, оғынан ұтыға финалдар болуқтыра, қамандынан ұтығылар сағалыныға, тұн көңіл тұстуға. Бүгін керсебет 6-та ұяғын әржонлар онына әдірдер финалдар болуға, тені қалбы түйет ұяғын бәғістері көбіргі тақсақтыра. Оның қасыңы күн төмігінен қая қаманды неке көңе иәрін әтеққа хөп болуға. Лиза. Оксана етінерінің мақтанабын, сынатабын бұхас бәске Оксану Стинова қолбоны сұрытты. Онтын бұл аңыларға аммаға жону тахар техника бапыруға бұғарылынна. Салғы ұлыстаға корреспонденттер бұл сюжеттер өргерің.
Алкурдук жону сергене ордук долгудар бапурогунан амма аллара бесте хайсханан паром сырыда болар. Манна күн бүгін 13 паром тақталасу оқ үлелі. Бұл ассоциация строителі ая манолор паромнара түннері күн үстерілілеға, мана по мере заполнения жону тағыға. Маны тағынан ойнулар кәмінерігер салғыннан сыры олықтанна. Көтер ал маған амма маған хайсханан күнге екедер есонғыру билет сената тұрынчағыс мүхақсық көвайға тәгінхәр. Полеты будут выполняться регулярно, именно по этой схеме, по вывозу. Планирование полетов нашей эскадрильи выпало, будем говорить так, честь. Этенне күрәхтәйі тылдар сиддерігер маршрутный автобустар сылжақтара. Манна тоқталы соқ сырын алықтурға қораттан әбі автобустар кәлілер. Бұ автобустар болғаны, бұ оңю беремелерігер маршрут кәлілектара. Бұ маршруттар болғаны, бияқы кем маршрут үлірігі. Амма ігінен бір маршрут, онна амматтан чапчылғаннан бетінгі маршрут. Бұқұрдық ойнуларға жону тағар транспорт сырыта бары түнен қачылынна. Маны қарас түбәлті тақсыбатын еніттен, қаз бейді кейі сәріқті ағынна болғам талақ болара, ерденер. Әті нағар бұппыт күрдік тұстағы ойнуларға бұйыл аң бастан спорт адаптивнай көріңдерін келерділер. Дұру беларының қатшықтағы жону олырын әрвали болғы, онында чепчек атлетика Мені қаңылыс төқтіріттен Хаджар Григорий Бысықытов түріғыттен істебәт, кені спортының үліхібіде балайды болла. Сүрінден дзюдонан жарықтанар. Бұ аңнюға бәйтін күйін сүйруге қолынна. Итеніне 200 метраға бачоттақ, 300 местен ұлла. Шене шөйдер, атын местен өшіппен наға өрәбіндер. Атын күйіға тоқты ебәт ағай, бастақы местаға болар. Салғы қарақтарынан көрбі Джон Старка тағыстылар, кенелер сіржетті ақсы үрділер. Манна жігәнтен Хаджар Евгений Матвеев аң бастан күтінна. Евгений көддіруті үшігей болар әрі бұрабылы бұғытынан бетекке спортсмен бейті керекті ағын сіржеді бастақыдан үктенін құмай оғын күріқтәхеттен тұра атылыр. Онтын істебеттерге жақталыларға 200-ке бүлі бір істебетелі әрілі ақтық көйді. Мәне тәңі тұяра 400 метраға үрін көмісметәлі түйігер елінді. Я очень счастлива, что я победила. Об этом я мечтала давно. С такой целью приехала, уже поставленной. Знала, что я должна достичь результатов, так как я готовилась к этому два года. Бұқұрдық сама Сергей Ротугар кәлен оңнюларға күттен бастыңнар Ақсандыргар кербет дұрубеларынан қатшықтағы спортсменнар атыра историяға бір бастықынан келді. Оксана Устинова, Арсен Степанов, Амма. Бүгін Сочыға көңіл тұстуға Россия чемпионаты сағаланна. Манна сүрбе төет сақабы ғықыттар. Дойды көңіл тұстуға чемпионатығар Хомур Хаманды қапытана Виктор Расадинға, онына Россия чемпионатын боронса метәлін үстел бұд Ариан Тютринға Әрәл Улахан. Местетігер бірі дәләғым Николай Бестенов үлелер. Үтеу күнінен сақам жаны Сочы қораттан репортажымы сағалы бүн. Сатыры көменен ағай мүтінен манына көңір тұстуға Россия чемпионаты болуға. Бұ Улыхан, бұ айсбергтен дедовойды бұл ескетір обыт. Манына бұллағана үз күн ұстата де Россия сүймелдіме қаманыта бұ әрліға. Бұл қайлақтыр, бұ құрақты қайлақтыры бұл күхін. Балаган егер Нурсултан қоракқа болар, аңдың чемпионаты күттін ұлықтыра. Ол аңдың чемпионаты егер олимпийская путевкалар оның ұлы. Сөйіп, онтан бұл құрақты еге хүлбөтет сақаба қоға кәлін күтті әддір. Бүгін бастығы күнгі 17-те, 6-15, оны әтті 14 келі әттір. Тұсты оқтарым, 17-те келі әттірге түбігі сүрін әрәлбет Ариан Тютринге, онтан 6-15 келі әға Виктор Расадинге. Бұл үкі бұғыз бұйыл Россия үшін бірдіме қаманыты келенлер аңдайды құбығын қайылағынан бол бұттыра. Онтан бігігі үйірі бүтігер дек қаду, яғыны Виктор Расадин бастықы ұтырсатшыты, олимпийский чемпион Жамал Атырсутанов аспата, оның Виктор Расадинға бұғы күйі берілігі. Оның бұл ана сағылағын қоғаны қоқ, Расадин бір күйі лақ, оның халғы барар. Онтан ол бастығы әргергет бұл Атасултанау күтті көсіқтағы бет болдығыны халғы өсі мәнна ислам дұдайып, муслим сайдуллайып, оны тағынан начин кулар, Ильяс Бекбулатып күрдік бұяғын сүрін күттілі ақтыры балылар.
Онтон эймекең альпинистер да баяларгар табыгастах полигону чинчейділер. Барыта чинчейге 19 кихи, ол егер жукузкай спортсменеры онна Красноярскайтан кәлбет инструктордар кытыналар. Түмігер қаз бирделергер Россия альпинигаден альпинистер федерацияларын значогын тоттардылар. Бұл күндәді сопқосты рүттен мете отуд 5 сылын көрсі күндәді қағайысты баға саңа тетек өнік сұттар олырар желері үліға керді. Маны Серге Бұсайлықы Республика тағы өнік сұттар күрақтары онына суыт үчуот үлеттерін семинары болана асты. Коллегам Иван Яковлев, салғыр. Саман сайын сатылан тұрар кемегер үлін үлгені үрілті сүрдәчілер үлін келін түсіге көх нүрба кирес сайылғар мұхыннулар. Бұқырды күлем аяқтыра Михаил Готовцов, она Владимир Михайлов, Хүрбек кестігілін ұтылар өнік сұттар күрақтарын бұлағын көтіқтілер. Бұйылғы күраққа республика 13 ұлығыттан опсай сәтті 12 күттатшы мұхынна. Үші қатшытығылақ ағаяқ микробта үйтіген рас үйтіламыт бігі зықығы Өнік сұқтар нағы біремеға өхіңа ғыр аппарату қомуюға ғығы күрақ тәстілер, оны сүйі ідетігер сұғынақ тұрғытығы астылар. Бүлі күргідайттан сылжар Елизавета Степанова бұйыл бастықты маңы қабанақ күраққа күттар. Отыт бестергер дері састы ақтырға Елизавета кез бұшытақ местен ұлла. Оттон өтіт бестіліктен үйе састы ақтырғы лүхмі Чулута Людмила Нулчина республика чейін Россия тағымығыр тиен көміз кәбіт қаңалас бастың үнік сұтын Александр Громау кәнігер қаларын бастықы болла. Күрек кәмігер үлі жаруе Михаил Готовцов үйе білі балған нағыттан сылжар әдер фермері Петр Кардашевский сәңәрі қайғы көрді. Әдер кейіне тахарылақ үліға күнаттан анал берейін онна Борода ханнақ атыр оғын бәлі құлына. 16 ғылға начинайшы ферменен тұққа күттамын, ғыран күттамын тұнға лабыдым, білен үші үйі сылым бітті. Тыңағынақ күріқті үйтімгер күйлақ командынан қаңаластар тақса Нүрбол ұғын жалтата тұрор бұд УАЗ фермер масынынан нағарадыланылар. Күйлақтыр сатыр кемінен республика чехен көміскі ұфағы ұтылар бүтін Россия тағы күріққа күтті барықтыра. Иван Яковлев, Екатерина Захарова, Саха телевизиінеті Нүрба. Бігі бүгінгі сақалы сонымы тетінлік сетихілі қарабүл күндері бағарабын әтәнге болың көрсі қадері.